Good evening, Lagos. Good evening to Nigeria. Anywhere at all where una dey watch us from, welcome to another beautiful edition of your program. As e dey hot, that political program wey dey touch different political activities. On today's edition, we go actually discuss something wey happen last week, wey dey very disturbing, wey dey heartbreaking. Na wetin we go discuss today, and also look ways wey be say at least we go fit dey nip things in the bud to make sure say we avert some of these things wey dey happen, whether na deliberate or undeliberate. Either way, make we just avert am so that we no go come dey talk say, "Ah, if we had known, we for correct this. If we had known, we for actually fix that," and all that. And once again, my name never change. My name remains Nkubi. And once again, this is As E Dey Hot. As my brother Nkubi don talk, wetin happen na something wey dey very, very bad. And na wetin, if we dey talk, we go bring our mouth and our voice down to discuss this particular matter. E get to do with the sad incident wey involve the Chief of Army Staff, Lieutenant General Ibrahim Attahiru, and other gallant men wey be say, because of dem just come out talk say dem wan serve this our country o, in the line of the job wey dem dey do, bad accident na im happen. Now, people don come out to dey complain say e be like say anytime wey we dey talk about people wey lose their life inside obodo Nigeria, nobody dey talk about their name, nobody dey remember their name. E go just be like say we go just come talk say 10 die, 15 die. We dey always change the narrative because we believe say the value of every Nigerian life dey very, very important. So we go do everything we fit do today to use to remember the memory of not just these people wey be say this particular incident affect, but also the gallant men and women wey be say dem don come out sign say dem go defend the territorial integrity and corporate existence of our great country, Nigeria. As we dey say their name, we go also talk about wetin the issue be. Because if something don dey happen and the thing dey follow one particular pattern, e go make people dey look say, "Hmm, e be like say monkey hand dey inside this pot of soup o." We go also address certain important issues as e take concern how we go take fit boost the morale of our troops dem. So, like I talk, I say the Chief of Army Staff, now deceased, or the late Chief of Army Staff, Lieutenant General Ibrahim Attahiru, im follow for those wey be say kpai for that particular plane crash. We also get Brigadier General M.I. Abdul Quadri. We also get Brigadier General Olayinka, Brigadier General Kuliya. We get Major L.A. Hayat, Major Hamza, Sergeant Umar, and the people wey be say na dem be the crew. We get Flight Lieutenant T.O. Asaniyi, Flight Lieutenant A.A. Olufade, Sergeant Adesina, and ACM Oyedepo. We dey pray say make God grant their soul eternal repose and make e give their family the fortitude to bear the loss. We no wan dey go into the one wey dey talk say, "Ah, e get one wey propose, e get one wey just do wedding." These things na things wey be say e dey break people heart. E go dey very, very painful. We hope say as dem talk say dem don retrieve the black box, dem go do the investigation and we go know exactly wetin cause this particular one. So keep in mind say for March also, e get another incident wey bin happen as e take concern our military people dem. So people go dey look all these things, dey talk say, if this thing dey follow one particular pattern, wetin exactly be the issue? Wetin exactly be the problem? Exactly. Talking about wetin exactly be the issue and the problem. I mean, e dey very sad to say we dey lose a gallant person wey be say im own job na to say, "Okay, let's go and fight. Let's go and ensure we provide security, and let's go and ensure at least we provide them safety for our territorial zones, when it comes to army responsibilities." And then from wetin we hear about, and a gallant person wey be say, yes, this particular work of say im dey fight and fight fully, say im know am well, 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 and im understand that. But this sudden incident don come happen. E don come claim im life and also claim the life of other people, strong, strong people wey dey inside as well. But moving forward, we no go talk say because of say im die, we no go actually fit move forward. Moving forward, at least we go also ensure make the system, make dem also fit, at least, put in place person wey dey as gallant as he is, person wey dey very strong as he is, so that at least that place wey he stop him work, the person go fit pick am up from there. So yeah, let's move forward. Let's go and ensure we provide safety and protection for our people, because that is the primary thing that comes in mind. And at least we dey talk say may his soul rest in peace, and the soul of every other person wey die for that same crash, may their soul rest in peace. And we believe say with this one, proper action go also fit go, at least our government go fit take proper action to avert things like this, because I cannot imagine, or we cannot imagine say wetin be the thing wey go lead to the explosion or to the bombing or to a flight of a chief of army staff wey dey inside to just crash suddenly like that. to crash suddenly. Like, I mean, we need to dey ask questions because they themselves don say safety dey very important, and they go make sure say even go the plane wey dey enter say e dey very safe. So wetin be that wey go lead to a plane, you know, crashing, wey take the lives of plenty people like that, wey take the lives of major people, personnels? E dey heartbreaking, really. Very, very heartbreaking. Really heartbreaking. And like we talk, as they don retrieve the black box, we hope say the investigation go point us to wetin cause this particular one, so that we go learn from this mistake and the thing no go happen again. Now, after the incident, the next thing na to give these people befitting burial. But some kind talk don also dey come out say wetin people see on that particular day no be wetin go encourage our troops dem. Because the president dey absent. The president wey bin travel go Paris for France, come back, him bin dey absent for the ceremony. The vice president also no show face for that ceremony. E get pictures of some governors wey dem say dem attend one particular event. So, dem say for the picture, dem say everybody dey smile. Normally for picture, you go smile. In fact, a report also come out say the governor of Rivers State sef that day, him bin stage rally, big one for inside Rivers State. While people dey look say, although you no go stop anybody from doing wetin dem wan do, because of the significance of the senior men wey dey that particular arrangement. So if we dey talk about value and the kind message wey we dey send to our troops dem, or wetin oyibo dey call optics, if dem dey look the way wey be say you take react to something to use give person confidence, dem say dem fall hand. The fact say Oga Presido wey be Commander-in-Chief of the Armed Forces, that kind thing happen for Abuja, he no even go that place, say him fall hand. The vice president also no show face, say him fall hand. No matter how dem wan take look am, people come talk say culturally, person wey be say old no go go where dem dey bury person wey be say dey young. That one no go work for this particular arrangement, because no be him papa. Na person wey be say you be him principal. And if we dey for difficult time and we get our troops dem, dem dey look say, okay, dem want all the support wey dem get. If the number one man for there, for him burial, gist dey come out say na person go represent you, dem no see you there, e get as e be. Or even if the person wan go represent you, say even if na your vice, e come be the person wey come go there come talk say he wan convey him heartless felt condolence. We no know whether dem no spell the thing well well inside the book. But all these things na things wey be say go make people think am say, wait o, this thing wey una dey do, e dey worth am at all? Na why we dey correct the narrative today. We mention their names and we talk say all those wey be say don come out sign say dem wan defend this country, we appreciate everything wey dem dey do. Their effort no be something wey be say we dey take play, and we believe say this great work wey dem dey do o, na something wey be say go keep all of us safe inside obodo Nigeria. That na why we dey encourage those wey be say still dey around today and dey position of leadership, wey be say the action wey una dey do dey send message to people to do right, so that those wey dey at the forefront or the various theatres wey be say dem dey fight to defend this country, dem go dey look am say people dey our back and dem dey give us all the support wey be say we need. Exactly. People dey our back and they give us all the support wey we need. And talking about people wey dey our back, at least we go mention people like, see, Oga Presido, we need you solidly behind our back. Make e no be say these things wey we don dey talk about now, say at least a whole major general, I mean, a whole chief of army staff, wey be say nobody even dey present for im burial ceremony. E dey very heartbreaking, really. And then this person, na person wey be say at least you look finish, you gallantly say you appoint to come lead, and to come lead the battlefront, and he come die in the course. I would say he died in the course of that battle. Because if not because of say na part of the responsibility, wey, of course, no go just say in the entire plane, wey the plane come get crash. And then moving forward, wetin be the way forward right now? Okay, we at least, shey we dey proceed to ensure say at least something like this no happen again. Something like this no happen again. Because, I mean, if we go fit recall a lot of things wey dey happen, apart from fact say, okay, private planes dey get crash, the ones wey involve top political leaders as well, the one wey happen during Jonathan period, wey involve the then governor of Kaduna State, wey also the former chief of army staff, abi, also dey there. These are things wey be say if you just dey hear records of how some kind strong people dey die for plane crash, whether deliberate or maybe mistake or maybe na technical problem. I mean, it's all these things that is we need to look into and know as we take avert. Well, on this note, make we sharply enter this market. When we come back from this market, we will continue from where we stop. Welcome back to As E Dey Hot. Ezeku Chukwudi Anukume dey inside studio, and this one wey we dey do today na special to our fallen heroes dem. The unfortunate incident wey bin happen as senior men inside the Nigeria army bin dey travel go Kaduna. The thing dey really very, very painful because something wey be say dey avoidable, no be something wey be say e go come happen. Some people bin talk say, ah, e be like say na bad weather. During bad weather, person no suppose fly. At all. Even if na technical issue, you go get the things, especially considering the fact say, you know, this thing no be something wey be say, when you come reach there, e come dey somehow, you fit come dey turn back. If e go dey fatal, e go dey fatal because you don make one very terrible mistake. But we no dey preempt anything. Dem don collect the black box. Dem say dem go do investigation. We hope say we go hear the result of that particular investigation. But once again, make we say their name so that everybody go know say, no be to just talk say 10 die or former chief of army staff and others. No, this na people wey be say dem dey serve our great country, Nigeria. The chief of army staff, now deceased, the late one, Lieutenant General Ibrahim Attahiru. We get Brigadier General M.I. Abdul Quadri, Brigadier General Olayinka, Brigadier General Kuliya, Major L.A. Hayat, Major Hamza, Sergeant Umar, and those wey be say dem make up the crew na Flight Lieutenant T.O. Asaniyi, Flight Lieutenant A.A. Olufade, Sergeant Adesina, and ACM Oyedepo. We pray may God grant their soul eternal repose and give their family the fortitude to bear this terrible loss wey be say don happen to them and indeed our great country, Nigeria. Exactly, and indeed our great country, Nigeria, and at least, we go also at least say make the families of the deceased, make they also at least get that strong mind to say, okay, we don lose gallant people for our society, we don lose gallant people for our family. Make we move on, make we know as we go take also, I mean, move on. A lot of people go talk say, ah, say this death of this particular individual, say e dey heartbreaking. E fit probably distort activities for family. E fit, na something we say maybe some family go talk say that they can never forget the role, or they can never forget such person for their family. Yes, these kind of things dey happen, and we dey at least, the most important thing say moving, moving on, moving on, moving on. Make Naija get that gallant mind to also move on, so that make una look ahead of the prospect wey dey front, because no matter how things bad reach, at least we still fit say as long as God dey, I mean, God na him be the defining factor. Na God go also fit talk say, okay, my children, we know say you don go through a lot, but see the plans wey I get for you ahead. And also, at least, the system, everything about the system, na something wey dey questionable. And we no fit just dey talk, make we no also question the system. The system, the way the system dey take operate in some cases, na something wey be say we need to at least chook eyes inside. If Oga Presido no too get the proper information, make he at least, make he put eye, ensure say things wey dey happen among our society, things wey dey happen even among, you know, some kind leaders dem, make e fit look, because na him be the number one citizen. By the time you chook eye, him go feel say, okay, make una resolve this thing this way, make una amend am like this, make una amend am like, to avert or put an end to certain casualties wey we dey experience for our obodo Nigeria. So that is just what I feel say we fit just further strengthen on. Very true. And make we remember say the people wey be say General Attahiru, the late General Attahiru, dey command, many of them still dey for the different places wey be say dem dey posted to defend this our country. And dem go dey hear, dem go dey watch, dey see wetin, the way we take react to this particular bad incident. So if we react like say, ah, e don happen, make we just continue, dem go think am say, wait o, if we dey do this thing for our country, and person wey dey highly placed like this no get all the kind respect and honor wey be say he deserve, wetin go happen to us? We don hear some kind things wey make am look like say, okay, government really take this matter serious. Because even on Monday, based on announcement, Oga Presido bin talk say our soldier people dem, make dem no work the work as dem dey take dey work am on Monday. You know, make dem take that time to just think about this thing wey happen. Take am also rest small. And, you know, order don dey say all the flags, una know say when dem raise the flag, the thing go dey fly, breeze go dey blow am, e go stand. Say make e be half mast. That is, they go bring am down. All these ones na still sign of respect, say we dey in a period of mourning. But make we understand say the most important thing no be to talk say make people take time off for 24 hours, make we put flag as half mast. Make we understand say actively we dey for serious issue. And like wetin the former chief of army staff, Oga Buratai, talk, him talk say him believe say the late Lieutenant General Ibrahim Attahiru dey on the path to help Nigeria scatter this Boko Haram badness. Him and the brave men and women wey be say dey under him command and control. So make we no come take some steps backwards because this kind thing don happen. Na to carry on with the battle, take the battle to the doorsteps of these insurgents and terrorists dem and deal with them. Na the only way we go fit honour the legacy of these brave men wey be say dey involved, or the ones wey be say this year alone sef don dey involved in all these plane crashes dem. E dey very, very important make we understand say this no be the time to drop the ball. We must be consistent. We must follow all the thing wey our soldier people dem need, make dem give them. Ah, e no easy make person come and talk say he ready to face this thing, he no dey run. Make dem give them all the thing wey be say dem need, so that we go fit face this thing headlong and end this thing once and for all. So no be to just make speeches, send out message, talk say we don do this, we don declare days of mourning. Na to also take decisive action so that in the end, all this kind thing go end. So that no be say person go even, you no go really need to dey travel to Kaduna today, Abuja tomorrow, and the rest of them like that. E go be peace time. How it's achievable inside this our country, but e dey very, very important make we do the right things so that we go fit achieve am. Yes, and Chukwudi, you mention one thing wey be say na like culture for our country, Nigeria. Once something happen wey dey very heartbreaking, wey dey disappointing, wey be say e touch everybody heart, we come dey say we dey dedicate one kind mourning system, whether we bring down flag o, abi we say, okay, we dedicate that day o, or any other thing. But then we go dedicate all these things finish, we go still go back to that same old method, that same old lifestyle. E just be like say that dedication, I just say make we just observe am, make we just do the normal protocol, make e no be say we no do am. You understand? It has to go beyond that. Because the reason why we dey even put out that respect in the first place, that we, yeah, it shows, yes, we respect the dead. And also, in respecting the dead, wetin we also fit do to make sure say people no go just dey die like fowl anyhow. People no go just dey die anyhow, anyhow. You understand? Because tomorrow na another one go happen. And once e happen, we go come bring that flag again. Say we mourn, we respect. No, it has to go beyond that. It has to go way beyond that. Me, make we no dey do am as culture say, let's just leave it, let's be enjoying our life. Once if anything happen to any major person, we'll just, you know, do the normal protocol. We'll bring that flag, we'll continue our lifestyle, we'll be living our life, we'll be flexing the way we are flexing. What is that? Na very important question o. No be to just do the thing say this na standard practice, then we come continue. Then another very important thing we go talk about na this investigation wey una say una dey do. Because the last one, na so we dem talk say dem go do investigation. Maybe dem don do the investigation, dem come file the result, but nothing has been made public yet. Nothing has been made public. And you know the funny thing, once you don tell people say you are making an investigation, you don carry your mouth talk say, okay, we wan do investigation. We wan check. So we wan check o. For you to have put out such information say you wan check, it's also appropriate say if you check finish, you go still go report to the people wey tell say Exactly. Make people know exactly wetin happen. No be say we go come talk say we wan do investigation, then the matter don die like that. This particular one no go follow that way o, because aside from say four generals dey involved in this particular thing, e don become one too many. So that people mind go rest and people go get confidence in wetin we dey use. Make we enter break. When we enter this break, come back na to carry our kaya comot for inside studio. So we go just wrap and remember to say the name of these great men dem again. No go anywhere. We dey come back now. Still as e dey hot. Welcome back to As E Dey Hot. Like we talk before we go the break, na time to carry our kaya comot for inside studio. But wetin we dey do after we come back from the second break na to just wrap, so that everybody mind go dey with wetin we don talk. So we been start with painful story as e take concern the incident wey happen over the weekend, where the chief of army staff, the late Lieutenant General Ibrahim Attahiru, and other noble, gallant, brave men been dey involved in aeroplane crash. We say no be to just talk say the late chief of staff and others, we go call their names, Lieutenant General Ibrahim Attahiru, Brigadier General M.I. Abdul Quadri, Brigadier General Olayinka, Brigadier General Kuliya, Major L.A. Hayat, Major Hamza, Sergeant Umar, and those wey be say na dem be the members, na dem be the crew members. Flight Lieutenant T.O. Asani, Flight Lieutenant A.A. Olufade, Sergeant Sergeant Adesina and ACM Oyedepo. May God grant their soul eternal repose and give their family the fortitude to bear this terrible loss. Very sad and painful. Yes, very, very sad and painful. And at least we no go say we dey add anything to top wetin we don talk here. And just as we also talk, make our system, make they do the needful, because with the way things dey go, we no too like am. We no too like am at all, and we dey saddened by all this. We go carry our kaya comot, and then we go come back again at least on this same program. Come talk about another matter. But we no want to dey come here to come dey talk say matter wey be say e dey disturb me every time. We go dey carry some kind bad news come, some kind things wey dey happen. Well, I mean, can't we just move out of this particular phase of life? Let's for once, at least a couple of times, we could celebrate good things wey dey happen for our country. Rather than say we dey come dey talk about breaking news, this is that, Boko Haram do this, but this particular problem, the cost of food don high for market. I mean, na wetin the government like make we dey give the people? Because na the system wey dem put the whole country now, that's why we dey give the people news wey be say, wey dey valid, wey be front burner. Anyway, sha, we no go too drag am. We go carry our kaya comot, and we go come back again, much later this week, on Thursday. From my humble self and my brother, Chukwudi Ezigbo Cyprian. Una bye bye. If no be say wetin we dey talk dey emotional for attack you. No, I just, you know, why you come? I no come, I no dey ever call my full name. I'm coming down. No dey ever call my full name. I'm coming down with the name. No dey ever call my full name. I no shout am.